dod o Llundain yn wreiddiol. Symudais I eisiau Benfro 6 flwyddyn yn ôl I gweithio. Pan ro'n i'n dechrau gweithio, penderfynais I dysgu Cymraeg I helpu blant yn yr ysgol. Dwi'n meddwl dysgu Cymraeg bwysig iawn I fi a I pobl sy'n byw yn y adael. A dwi eisiau helpu pobl yn dysgu iaith a diwylliant. Roedd llawer o cyfle I fi I defnyddio Cymraeg mas y dosbarth. A ro'n i'n ffeindio llawer o lle I defnyddio fy Cymraeg. Fel sydyn siarad, fel twmpath, fel gweil y dysgwyr. Mae llawer o cyfle gwahanol yn y sir I defnyddio Cymraeg. A hyn y bryd, mae'n bwysig I fi defnyddio Cymraeg mas y dosbarth, achos mae mab gyda fi. Mae un mab, gaeth ei eni ym mis Ebrill. Dwi eisiau allu fy mab I dysgu Cymraeg, I tyfu, I bod dwyieithog. Felly, a hyn y bryd, dwi trio I mynd llawer o lle I helpu allu I clywed y iaith. Felly, a Chymraeg, mae e'n dod I cwr y dysgwyr gyda fi, a mae e'n dod I ymarfer. Mae e'n clywed y can bob wythnos. Eithon ni ar Eisteddfod dros y haf. Ces I llawer o hwyl. Dros y haf, ces I gyfle I cymryd rhan prosiect Cynllun Siarad, ble mae dysgwyr yn cwrdd â rhywun sy'n rhugl yn siarad yn y lle yn ffurfiol. Mae partner fi, Eluned, yn bendigedig I helpu fi siarad am popeth. Eithon ni dros y Shire I trio bob caffe yn y gogledd y Benfro. Hefyd, dwi'n defnyddio Cymraeg pan dwi'n mynd yn y siop. Dwi'n trio I dweud Shwmae gai Gymraeg. Un peth dwi'n proud of, dwi'n defnyddio cash point yn Gymraeg. Dwi'n lwcus hyn y bryd achos dwi'n cael amser I spend gyda Alfie I defnyddio Cymraeg. Byddai hi'n mynd I grŵp I babi, I rhyme time, yn canu yn Gymraeg, darllenwch stori yn Gymraeg, siarad gyda rhieni arall yn Gymraeg, I helpu Alfie ar y taith. Hefyd, es I nos yn ffrindiau, I siarad gyda rhywun dwi ddim yn nabod, yn siarad am popeth, yn siarad am yn neud ffrindiau nwy. Felly mae'n iawn. Wythnos nesaf byddwn ni dechrau babi yoga gyda Alfie, felly mae pethau gwahanol yma. Mae llawer difaidebau yn Gymraeg gyda fi. Dwi'n hoffi edrych ar y teledu. Dwi'n edrych ar S4C bob nos. Dwi'n gwrando ar y radio hefyd. Dwi'n gwrando ar y cyforiaeth Cymraeg. Dwi'n hoffi grŵp calon. Es I Castell Cerw dros y haf I weld DNA, mae grŵp nice. A dwi'n trio I rhannu fy diddordebau gyda pobl sy'n dysgu Cymraeg hefyd. Athrawes dwi, pan dwi'n gweithio, dwi'n dysgu Cymraeg i'r blant. Y llynedd, trefnais I y noson Cymraeg I cymuned,
pan roedd plant yn canu a dansio ar y llwyfan a yn gwneud pethau am y diwylliant o Gymru I cymuned. Mae nhw'n dod I mwynhau a siarad Cymraeg I helpu mae cymuned I dysgu iaith hefyd. Mae dysgu Cymraeg yn newid fy mywyd achos mae'n agor llawer drws I gwaith, I cael ffrindiau newydd, I dysgu am y diwylliant Cymraeg, I teimlo fel rhan o cymuned. Dwi'n byw yn y pentre ble mae nhw'n siarad Cymraeg, a dwi'n gallu siarad gyda nhw. A mae'n bwysig I fi, achos dwi eisiau codi fy mab I teimlo fel rhan o cymuned hefyd.